أما بعد. آه الحمد لله. أيها الأساتذة الكرام، هذا المساء المبارك إن شاء الله نلتقي ونتعلم في مادة تطوير الوسيلة التعليمية. واليوم نحن سنتعلم عن خصائص، نستمر نستمر المبحث في الأسبوع الماضي. طيب. كيف حالكم أساتذة؟ بخير؟ بخير والحمد لله. طيب. نبدأ بقراءة أم القرآن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب. أيها الأساتذة، هل الشاشة أو العرض التقديمي هذا ظهر لكم؟ آه، نعم. سعيد؟ نعم. طيب. هذا المساء سنتعلم خاصة في المدخل في تعليم اللغة العربية، حيث نتعلم الخصائص وكذلك ال- ال- الأساس والخصائص. نعم. طيب. بالأمس نتعلم أن من تعريف المدخل عند العلماء، يعني خاصة العلماء في هذه أو في هذا المستوى، يعني في هذه السنة، في 1963، يعرف بأن المدخل هو أعلى مستوى في التعليم. المدخل أعلى مستوى في التعليم، ومنه تنبثق الطريقة، يعني تنبثق الطريقة، ومن الطريقة تنبثق التقنية. يعني لأن كما تعلمنا في الأسبوع الماضي بأن مدخل هذا داخل على النموذج، وفي المدخل يعني تولد أو ظهر، ظهر يعني الطريقة. نعم. أو نقول في المدخل يعني الطريقة، وكذلك التقنية، وكذلك الأسلوب، وكذلك استراتيجية. نعم. هذا يعني كما قال إدواك، وهذا المدخل أعلى المستوى، وتنبثق منه الطريقة وكذلك التقنية. في الحقيقة يعني أن الطريقة هذا داخل في التقنية، وهناك التقاني كثيرة في الطريقة. وأما في الطريقة، هذا قبل الطريقة يعني استراتيجيات، وفي استراتيجيات هناك الطريقة والتقنية. والمدخل
هذا إذا نعيمة، آه، اسكندر وأسد، فهذا في كتابة نعيمة. أما المدخل البديهي، هذا من الفلسفي أكسيوماتيس، ولا يحتاج إلى إثبات صحته مرة أخرى. المدخل في تعليم اللغة العربية هو مجموعة من الافتراضات، نعم، المتعلقة بطبيعة تعليم اللغة العربية وتعلمها، إنها بديهية فلسفية. وقال كذلك أشرفي: المدخل هو الاعتقاد الفلسفي، أي موجهة نحو المبادئ والفلسفات المعتقدات التي لم تعد بحاجة إلى إثبات صحتها. يعني كل هذه يتعلم ويعرف المدخل من حيث الفلسفي والبديهي والمفاهيم هذه، يعني حول كيف تعلم اللغة العربية وتعليمها. وأما عند عبد الوهاب ومملوءة النعمة، المدخل هو افتراض عام حول طبيعة اللغة وطبيعة تعلمها وتعليمها، يعتبر حقيقة عامة. Ya, merupakan kerangka konseptual dasar pada sebuah pembelajaran bahasa yang dianut, ya, seperti itu ya. Nah, طيب. والآن سنتعلم عن prinsip المبادئ أو الأساس وخصائص المدخل في تعليم اللغة العربية. نعم. كما تعلمنا بأن الأساس في تعليم اللغة العربية على نظرية تعليم اللغة العربية هي المدخل، فلا بد علينا أن نتعرف بهذا، لأن أساس تعليم اللغة نحدد في أنشطة التعلم هذا بالمدخل. أولا نعين أي المدخل الذي نحن نستخدم. وخلفية هذه النظرية يعني أن اللغة العربية هو لغة الدين والثقافة والعلم، فليس اللغة عربية فقط للغة دين، لكن هناك لغة الثقافة ولغات علوم كذلك، لأن قديما كان العلوم يعني بوسيلة أو مثلا تكتب بهذه اللغة. ثم ضرورة اختيار المدخل المناسب للسياق المعاصر، فطبعا نحن لابد أن نتكيف بطبيعة الطلاب والطالبات أو التلاميذ. آه، أي المدخل الذي ماذا يطابق مع الظروف يعني. نعم. قال أنطوني أن مدخل يعني approach والطريقة الأسلوب هذا يتشابه. المدخل هي أساس النظري، والطريقة يعني يقول الخطة، والأسلوب تطبيق عملي. أنه يعني يؤيد بهذه ماذا المصطلحات: المدخل، الطريقة، الأسلوب. أن مدخل هذا الأساس النظري لتعليم اللغة أو للتعليم، وأما الطريقة هذه الخطة كيف نخطو هذه الطريقة، أي هذا التعلم يعني. كيف الطريقة، كيف نحن نجري هذه التعلم، هذا يسمى الطريقة. و... و... ثم الأسلوب، يعني تطبيق العملي داخل هذا خطة، وهذا تطبيق عملي مثل هذا. كيف نحن ماذا نجري أو نطبق
عملية التعلم هذا بأي مثلا بأي الطريقة. نعم. طيب، وهذا بالنسبة إلى ماذا؟ التعريف. قد تعلمنا. وأما المبادئ الذي آه، نحن نتعلم يعني من مبادئ المدخل. المنبع السياقي يجب أن يرتبط المحتوى بالحياة الواقعية. Ya, prinsipnya yang pertama, يجب أن يرتبط المحتوى بالحياة الواقعية. عندما نحن نختار المدخل معين، لابد علينا أن نرتبط هذه المحتوى بالحياة الواقعية. وما هي الواقع؟ ما هي الواقعية؟ ما هي الواقع يعني؟ مثلا آه، نحن نعلم الطلاب كيف التعامل مع البائع مثلا، أو نتعامل مثلا في السوق. فربما نحضر له مثلا الفيديوهات يتعلق بالسوق في الحالة واقعية هكذا، أو نحضر له مثلا صورة واقعية ونتعرف بالمفردات هكذا. مثلا مفردات عن الأسرة والجامعة والسوق وغيرها، إذا نتعلم في الواقع، لابد هذا. ثم المبدأ التواصلي، التركيز على الاستعمال الواقعي للحفظ. نعم. إذا اللغة كعادة للتواصل، وهذا في الحقيقة يعني يحتاج إلى استعمال، إلى التطبيق في الواقع. فلا بد لنا أن نعلم الطلاب كيف هم يستطيع أن يستخدموا هذه مفردات مثلا في الواقع، فليس في الحفظ فقط، فإنما في الواقع. مثلا في الحفظ يعني إذا لا يستطيع الطلاب يستخدم هذه المفردات في الواقع الحياة. طيب، إذا المبدأ تواصلي، التركيز على الاستعمال. وهذا قاله لريتشارد. نعم. التدريس التواصلي يركز على المعنى. نعم. إذا فقط يعني ليس بالحفظ فقط هكذا. إذا التطبيق أهم شيء يعني. إذا هذا للتواصل، تطبيق في الواقع. ثم مبدأ الثالث يعني الوظيفي، استعمال اللغة حسب الوظائف مثل التحية، كتابة الرسائل والمناقشة. إذا استعمال اللغة حسب الوظائف، وظائف في التواصل هكذا. مثلا هناك وظائف في عمل ما، مثلا آه، لأن هناك مثلا الطلاب الخاصة الذي يتعلم فقط في الفندق مثلا، في الفنادق مثلا يكون ريسبسيونيست فقط هكذا، وكذلك يكون مثلا في الطائرة فقط. إذا المفردات المتعلقة بهذه الوظائف، أو في في عملية واقعية في وظيفته اليومية مثلا، أو ما يتعلق بالوظائف. وهذا كثير يعني، الوظائف معينة يعني. وأما الكتب المطبوعة، فهناك مثلا العربية للأغراض الخاصة، هذا ما يتعلق مثلا بالحج فقط يعني. والمبحث فقط لهذه الوظائف فقط. إذا وظيفة مثلا آه، للأغراض الخاصة، للأغراض الحج والعمرة مثلا، أو للأغراض الوسيلة التعليمية، وسيلة
آه، ميديا، نعم، وسيلة، أو ربما هناك وظيفة الأخرى. نعم. لابد كذلك المبدأ في اختيار المدخل المناسب، انتراكتيف، تفاعلي، الإبداع التفاعلي، المبدأ التفاعلي، تفاعل المعلم والمتعلم، فردية التفاعل. إذن هناك في الحقيقة يعني من جهة Berbisik kok, المدخل، في جهة berbisik المدخل kok. هناك نوعان. Jadi madkhal itu ada dua macam. Yang pertama uh, al- at-ta'allum al-mutarakkiz ala tullab, yaitu student center ya. Jadi kalau berbasis student center berarti nanti itu semuanya arahnya bagaimana apa siswa itu aktif seperti itu. Wakadzalika yang kedua adalah at-ta'allum al-mutarakkaz ala al-muallim, yaitu teacher centers. Maka kalau kita menggunakan berpedoman pada itu dua itu, misalnya ketika menggunakan study center ya banyak menggunakan siswanya yang aktif. Maka نعم في النشاط عند الطلبة مثلا، هناك المناقشة، وهناك تقديم آراء وغيرها. وأما ماذا المتركز على المدرس مثلا، metodenya ceramah ataupun asyarah atau terjemah, nah itu termasuk pada madkhal yang itu. Taib. Jadi ada banyak sebenarnya madkhal. Ini prinsip-prinsipnya. Kita memilih madkhal tertentu, ya, interaktif. Al-mabad tafa'uli. La budda min at-tafa'uli, tafa'ul bain al-muallim wa muta'allim. نعم. وأنا هذا المتعلم محور العملية التعليمية. المتعلم هذا فقط فاسيليتاتور. هناك فاسيليتاتور، إما أن يكون مشرفا في تعليم أو في عملية التعليم، وأما للصفة للطلاب أو الطلبة هناك نشاط يعني. هناك learner centered teaching أو التعلم المتركز، هذا فقط لا بأس، حول المتعلم. وارد الفن يبدأ. طيب. نعم. والمبدأ أو مبادئ الثالثة يعني كيف نختار المدخل. آه هذه لابد نستخدم يعني من التدرج، تدرج من الصعب أو من السهل إلى الصعب، أو من المحسوس إلى المجرد. ثم لا بد كذلك من التوازن بين القواعد والمهارات مثلا، ولا غاية فقط، ليس الهدف ليس القواعد هذا الهدف، لكن هناك توازن بين هذه الوسيلة أو هذه المهارات. ثم من خصائص مدخل يعني انتجراتيف، يعني انتجراتيف بمعنى تكاملية، يتكامل بعضها بعضا. هناك التكامل بين مهارات مثلا قراءة، كتابة، استماع والكلام، أو مهارات الأربع. أدابتيف المرونة، يعني المرونة أدابتيف لا يتكيف مع ظروف الصف والثقافة والأهداف.
إذن مثلا عندما أحد يسأل binisbati ila apakah termasuk dari pendekatan metode ataupun model eh, itu apa namanya pembelajaran berdiferensiasi. Nah, maka itu termasuk pada apa? Pembelajaran berdiferensiasi termasuk pada apa? Kira-kira ya. Ya pada pendekatan, ya, pendekatan pembelajaran berdiferensiasi. Di anna hunaka takayyuf ma'a dzuruf fi shaffi, bisa menyesuaikan dengan kondisi kelas, wa thaqafah wal ahdaf kadzalik. Naam, wa الثالثة يعني عملية atau praktis. التركيز على ممارسة الواقعية لا على النظرية فقط. أوتنتيك هذا لأن هناك فطبعا المدخل التقليدي والمدخل المعاصرة ya. Ada yang madkhal itu jenisnya bisa dikelompokkan di madkhal yang nazariyah taklidiyah, ya konsep yang dulu, ada yang konsep yang kekinian. Maksudnya kekinian itu karena perkembangan dari keilmuan tadi. Istikhdam nusus waqi'iyah, مثلا maqalat wa ghairuha. ثم هناك خصائص كذلك المهارات الأربعة ya. إذن الاستماع والكلام والقراءة والكتابة. Nah, إذن karakteristiknya mengajarkan atau ber apa namanya eh, tertumpu pada bagaimana keempat maharah ini bisa diajarkan dengan baik. Nah, هناك الدافئية والثقة بنفس تعويض الطالب على محاولة دون الخوف. نعم، إذا تعويض الطالب كيف محاولة في التعلم، مثلا في التكلم أو في القراءة، في الكلام، نعم، في الكلام والقراءة والكتابة. نعم، إذا ورغم أن هذا من البسيط من من الشيء البسيط يعني. نعم، وأما كما قلت من قبل يعني أن هناك المدخل التقليدي والمدخل المعاصر يعني. نعم، وهذا من مدخل التقليدي. المدخل البنيوي، نعم، تعريف اللغة نظام من المد والتراقيب يمكن إتقانه من خلال تمرين. إذن هذا المدخل يتعود على النظام، يعني النظام أن اللغة هذا يتراقب، ويمكن التلاميذ ماذا استخدام اللغة من حيث من حيث ماذا مما يعرفه إتقانه من خلال التمارين من التدريبات yang diketahuinya. Bahasa adalah sistem pola struktur yang dikuasai lewat latihan tata bahasa bunyawi. Ya. وهذا mungkin hunaka ada drill di situ ya. Siswa itu bisa mempola ya, mempola kata ya. Tokohnya ini Bloomfield ya. Kelebihannya melatih ketepatan berbahasa. Nah, yani lianna hadha yata'allam min khilali al-qawaid, min khilali al-asalib, ada uslub tertentu, lalu dari uslub itu nanti mereka menggunakannya di dalam uslub baru. Nah, itu namanya adalah
bunyawiyah, ya, madkhal bunyawi. Wahada siswa lebih pasif karena di situ ada drill ya, mungkin lalu ada komunikasi nyata diabaikan. Al-madkhal bunyawi yaqumu ala asas anna al-lughah ibara an i'amad wa qawalib. Qawalib hada template ya. ينبغي على المتعلم أن يتقنها من خلال التكرار والتدريب المكثف وهذا يركز هذا المدخل على بنية اللغوية أكثر من المعنى ولذلك فإن المتعلم غالبا يكون في موقف متلقي السلبي. Afwan, setelah ini ada kuliah atau enggak setelah ini? Masa tidak ada kuliah? هل هناك المحاضرة بعد هذه المحاضرة ربنا؟ نعم أستاذ. موجود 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 أستاذ. في الساعة السابعة أستاذ. في السابعة. طيب إذا ربما فقط ساعة يعني. طيب وصف مثلا المثال الأستاذ يعلم الأسلوب من جملة الاسمية يعني. الطالب مجتهد. Nah, الطالب مجتهد. Siswa mengulang 10 kali dengan mengganti subjek. Al-baitu kabirun, al-muallimu nasyitun. Jadi lebih ke mengajarkan pola-pola seperti itu. Yaitu madhab yang madkhal bunyawi. Ya, jadi semuanya itu semuanya terkonsep seperti itu. Ini nanti akan saya kirimkan ya buku ada 2 buku nanti bisa dibaca. Ya. Oke. Al-madkhal as-suluki. Ya, al-madkhal as-suluki. Behavioristic approach. Ta'rif wasfu تعلم اللغة يعني تكوين العادات من خلال المثير والاستجابة. Ya, ini yang apa namanya tokohnya adalah Skinner itu bahwa bahasa itu adalah pembiasaan lewat stimulus dan respon. Ketika ada stimulus baru nanti direspon. Itu teorinya Skinner itu. Min khilal al-muthir wal istijabah. Ya. Cocok untuk tahap awal belajar. Mengabaikan perang kognitif dan kreativitas karena di situ harus ada sesuatu dulu yang dicontohkan itu kan ketika ada apa namanya dicontohkan anjing itu ya ketika ada makanan dia didekatkan dengan makanan lalu apa namanya dikasih lonceng seperti itu. Nah, itu pasti nanti ada makanan yang datang. Begitu terus selanjutnya, suatu ketika makanan itu tidak datang, lalu loncengnya dibunyikan dan ternyata anjingnya itu air liurnya keluar karena ya memang biasanya seperti itu. طيب يرى المدخل السلوكي أن تعلم اللغة يحدث عن طريق تكوين العادة من خلال المثير والاستجابة. يعتمد هذا المدخل على التكرار والتقاليد والتعزيز الإيجابي أو السلبي. هناك التكرار والتقاليد الإيجابي والسلبي. ويعتبر المعلم مصدر أساسي للمعرفة. يعتبر المعلم مصدر أساسي للمعرفة. Karena pada dasarnya semua madkhal itu muaranya ada dua tadi. Muaranya ada dua yaitu student center atau teacher center. Lah, yang termasuk ini madkhal suluki itu adalah al-muallim masdar al-asasi lil ma'rifah. Guru memberi stimulus, misalnya kaifa haluk. Siswa harus menjawab dengan pola yang sama, ana bi khairin, syukran, seperti itu misalnya. Jawaban benar diberi pujian ya. Tujuan ini adalah membentuk kebiasaan
habit formation. Jadi em, ya dia dikonsepkan seperti itu. Ya. Jadi jawabannya harus sama seperti itu. Al-madkhal al-ma'rafi. Al-ma'rifi. Ya. Cognitive approach. تعريف اللغة تدرس أو تتعلم عن طريق عمليات العقلية وفهم القواعد. Ya. Dari al-ma'rifah sebenarnya kognitif ya. Bahasa dipelajari melalui proses mental dan pemahaman aturan. Yang menekankan analisis, ya analisis pemahaman tata bahasa dan makna. Ini yang terkenal adalah Chomsky, ya, sama Piaget. Kelebihannya memberi dasar kuat pemahaman sistem bahasa. Kelemahannya bisa membosankan, kurang fokus komunikasi. على العملية العقلية التي يقوم بها المتعلم عند تعلم اللغة فاللغة ليس مجرد عادات بل هي نظام له قواعد. Jadi bahasa itu ya tidak semata-mata sebuah em, ya aktivitas yang biasa kan gitu. Bal hiya nizam, tetapi bahasa itu mempunyai nizam, aturan lahu qawaid wa ma'anin. Jadi ada yang struktur, nanti ada struktur pohon apa itu yang milik Chomsky itu ya. eh Pohon pengetahuan itu yang bagi itraquha ya. يسعى هذا المدخل إلى تنمية الفهم والتحليل والتفكير النقدي لدى المتعلم. Ya. هذا المدخل إلى تنمية الفهم والتحليل والتفكير النقدي. Contohnya, guru menjelaskan aturan i'rab. Ya, dia tidak membuatkan pola terlebih dahulu, tapi aturannya terlebih dahulu. Setelah itu, baru siswa menganalisisnya. Nah, seperti itu. Menjelaskan aturan i'rab pada jumlah fi'liyah misalnya. Ya. Lalu siswa menganalisis kalimat kata ba itu menjadi apa, kata ba itu bentuknya apa. Kenapa kok ba, misalnya kok tidak kutiba dan sebagainya lah, gitu, seperti itu. Jadi satu kata itu diperinci sampai panjang seperti itu. Memahami aturan bahasa melalui analisis ya. Jadi sangat analisis sekali. Baik, madkhal at-tabi'i ya, natural approach. تعلم اللغة يحدث بشكل طبيعي كما نتعلم اللغة الأم. Ya. Ini lebih ke يتركز على الطالب أو طلاب. يقوم مدخل طبيعي على الفكرة أن تعلم اللغة الثانية يشبه اكتساب اللغة الأم. Dari natural approach ini bahwasanya madkhal atau belajar bahasa itu diibarat atau belajar bahasa kedua, lughah thaniyah, uh, yakni yushbihu iktisab lughah al-um. Itu seperti halnya pemulihan bahasa pada bahasa pertama atau bahasa ibu. Panas. لذلك يعتمد هذا تزويد المتعلم بمدخلات لغوية غنية واقعية دون التركيز الكبير على تصحيح الأخطاء. Ya, jadi madkhal ini itu tidak sering menyalah-nyalahkan kan. Saat mungkin ini dikatakan salah dan sebagainya kan. Ya. Al-muhim ayyafham al-muta'allim lughal awla thumma yuntijuha tadrijian. Ya, yang penting yang pertama adalah dia bisa menggunakan, bisa paham, lalu nanti bisa belajar sedikit demi sedikit gitu. Nah, ini cirinya adalah inputan makna yang terpenting ya. Sedikit koreksi. Ya, ini tokohnya Clason. Mendorong komunikasi spontan. Nah, yang sering kita gunakan ya. Nah, guru misalnya memutar video percakapan tentang atau di pasar tentang di pasar ya dengan menggunakan bahasa Arab. Siswa mendengar banyak input bahasa tanpa tekanan untuk langsung berbicara. Setelah dia mendengar, lalu dia diminta untuk berbicara secara hur seperti itu.
Nah, setelah terbiasa siswa mulai menirukan ekspresi ya. Nah, benar kuliah. become hada masalah atau jadi tujuannya itu adalah untuk memperoleh bahasa secara alami. Artinya guru tidak harus menerjemahkan, guru tidak harus menjelaskan dengan secara detail, tapi siswa itu nanti yang bisa mengambil dari bahasa tersebut. Ya, Tayyib. Nah, ini yang termasuk madkhal al-mu'asir yang ya, yang dulu ya mungkin belum terlalu banyak. Ya. Al-madkhal insani, humanistik. Ya, ta'rif yang tadir yang zuru ila tulab ka insan kamil. Ya. Siswa dipandang sebagai manusia utuh. Ya. Ini Rogers mengembangkan motivasi dan rasa percaya diri. Kelemahannya sulit diterapkan di kelas besar. ينظر هذا المدخل إلى المتعلم كإنسان كامل له احتياجات جسدية ونفسية والروحية. الهدف هو بناء الثقة بالنفس Orang والتحقيق nggak ada. الدافعية الداخلية Hanya aku diketahui orang. والخلق البيئة صفية إنسانية. Ya, termasuk juga misalnya penggunaan apa tadbiqul lughah fi al-ma'ahid al-asriyah masalan itu berdasarkan madkhal insani ini. Misalnya ada praktik bahasa di sebuah tempat itu yaitu menggunakan madkhal insani ini. Haitsu yash'uru talib bil aman wal ihtiram. Guru minta siswa menulis perasaan hari ini dengan bahasa Arab sederhana. Ini contohnya aja ya. Ana sa'id li'anna 'indi asdiqa judud misalnya. Guru mendukung tanpa banyak mengoreksi agar siswa percaya diri ya. Intinya banyak apa namanya? Memotivasi ya, seperti itu. المدخل التقني تكنيك تعريف يعتمد هذا الاستخدام وسائل والتقنية التعليمية ini Robert juga yang sesuai mungkin dengan al-yaum يعتمد هذا المدخل على وسائل التعليمية الحديثة والتقنية التربوية misalnya guru menggunakan aplikasi Wordwall untuk pembelajaran kosakata misalnya المدخل سبئي شفهي اللغة كلام المنطق والkitabah mujarrad tamthil lahu. Ya, ujaran itu bahasa itu adalah sebuah ujaran. Ya. Sedangkan tulisan itu hanya representasi dari ujaran tersebut. وهذا يفترض هذا المدخل أن اللغة في جوهر كلام المنطق أما الكتابة فهي مجرد تمثيل لذلك الكلام ولذلك يبدأ بتدريب المتعلمين على استماع ya, إذن dari kata sam'i itu tadribnya dari istima' ya alal istima' wa tahadduts qabla al-qira'ah wal kitabah ya. Sam'a lalu syafahi ya setelah mendengar lalu dia syafahiyah ya kaitannya dengan qiraah wa kadzalikal kalam. Tayyib. Jadi al-istima' wa tahadduts dulu qabla al-qiraah wal kitabah. Nah, wa ya'tamilu hadha tiqrar wa tamarin asy-syafawiyah wa ya'tamidu hala ala tiqrar al-kalimah مثلا والتمارين الشفوية الشفوي ya at-taqalid eh, bisa bisa juga tikrar wa al muallim yukarrir marrat adidah wa yuqalliduhu al ماذا المتعلم يعني التلاميذ ثم مدخل تحليلي وغير تحليلي analistik dan non analistik. التحليل يعتمد على الدراسات اللغوية وغير تحليلي على علم النفس التربوي. Ini adalah analisis berbasis linguistik yang tahlili, ثم non tahlili, tahlil ala nafsi at-tarbawi berbasis psikologi pendidikan. Taib.
Contohnya, ya, mungkin analisisnya siswa ya. Siswa membedakan teks berita Arab, menganalisis kosakata dan strukturnya. Oke. Non-analistik, siswa bermain peran di restoran Arab tanpa menganalisis grammar secara formal. Nah, ini kelebihannya fleksibel, bisa dikombinasikan, sulit konsisten tanpa adanya panduan. Kelemahannya seperti itu. Karena ini lebih mengedepankan pada tahlil, yang mana tahlil itu ada dua macam ya, yang tahlil gramatikalnya, dan juga yang di sini adalah kalau ghair tahlil ala ilmu nafsi, itu pada ilmu nafsi, ya, psikologinya. ثم المدخل الاتصالي ini yang kita apa namanya, kita dengar usul, maka dicarikan metode yang sesuai dengan ini tawasul. Contohnya, siswa diminta berdialog untuk membeli tiket bus, maka dia harus menghadirkan sesuatu yang kaitannya dengan ini saja, seperti itu. Uridu tadhkira ila Jakarta matalan. Tafaddal, tamalwa khamsuna alfan. Jadi antara baik dan mushtari. Komunikasi nyata bukan sekedar latihan grammar, tapi lebih ke tatbik fi at-tawasul fil mujtama'. Nah, al-madkhal takamuli, integratif, ya, integratif. يقوم على الدمج مهارات اللغوية مع مواد دراسية الأخرى. الدمج، نعم، يتكامل بعضها بعضا. Damj, menggabungkan ya, integrasi kemahiran, beberapa kemahiran ya, kemahiran lughawiyah ya, ya, jadi eh, di diajarkan secara apa, kesatuan seperti itu, tidak dipotong-potong ya, takamuli. Jadi pembelajaran bahasa ya diajarkan semuanya. Misalnya ada teks, lalu dia itu di, didengarkan, lalu setelah itu misalnya nanti apa kuwaidnya misalnya seperti itu, lalu diskusikan misalnya, lalu misalnya setelah itu baru tanya jawab. Nah, mungkin juga nanti bisa di apa, ditulis ya. Contohnya seperti ini. Guru mengajarkan teks kisah, ya, kisah atau teks dalam bahasa Arab seperti itu ya. Setelah itu siswa membaca atau mendengarkan dari apa yang dibaca guru itu, lalu mendiskusikan dengan temannya, lalu menulis ringkasannya misalnya seperti itu. Jadi semuanya takamuli, integrasi antara ad-damj baina al-maharatil arba'. Tayyib. Mungkin itu ayuhal asatidah, yang intinya adalah madkhal ta'limul lughah al-arabiyyah atau al-mabadi' yata'allaq bi al-madakhil fi ta'limul lughah al-arabiyyah. Prinsip-prinsipnya dalam dalam apa namanya, eh, eh, pendekatan ta'lim lughah al-arabiyyah adalah yang pertama kontekstual tadi ya, siakiyah ya. Karena al-lughah dia siyak waqi'i, ya, kontekstual ya tadi, makanya diajarkan sesuatu yang konteks ya. Itu prinsipnya yang pertama kontekstual, sesuai dengan apa yang dibutuhkan siswa gitu. Lalu komunikatif tawasuliyah yang tadi ya. Cuma fungsinya wadhifiyah. Lalu tadi interaktif tafauliyah, لأن هناك لابد التعامل بين المعلم والطلاب. ثم آه، ماذا التعلم يتركز أو يتركز حول المتعلم، يعني berpusat pada siswa. والأخير يعني التدرج ya tadi ya. تدرج من السهل إلى الصعب، ومن المحسوس إلى المجرد. وقبل هذا يعني التوازن بين القواعد والمهارات. إذا لابد
هناك توازن، لا يعلم فقط القواعد بل المهارات. وأما karakteristik الخصائص تكاملية ya integratif, murunah adaptif, amaliyah praktis ya, al-asalah otentik, at-tarkiz al-maharatil arba' وتحفيز الثقة بالنفس. Yang intinya eh, pendekatan pembelajaran apa namanya itu adalah landasan berpikir yang dalam pembelajaran ya asas. Ini mungkin yang apa namanya yang dekat dengan kehidupan dekat dengan ta'rifnya, yaitu yang dikatakan oleh Ustadz Wahab ini merupakan kerangka konseptual dasar pada pembelajaran ya. Dia akan menganut apa, lalu dari situ kalau sudah diketahui tentang madkhalnya, maka nanti bisa ditentukan setelahnya itu ya, karena di sini adalah asasnya seperti itu. Taib. Mungkin al-asilah ayuhal ikhwah, mungkin ada diskusi, silahkan. Kira-kira bisa difahami atau tidak ya? Soal Afwan, Ustaz, Ustaz. Ya, taib. eh, apakah teori-teori ini yang tadi Ustaz, yang kayak Biniawi yang Chomsky sampaikan tadi, dan seperti behavioral yang dikatakan scanner tadi, Heeh. dan seterusnya, itu tuh yang lahir di Barat, itu kan ini lahir di Barat Ustaz ya. Iya, barat, barat. Ya, Eh, Relevan sepenuhnya dengan konteks pesantren yang ada di Indonesia, atau perlu penyesuaian sesuai dengan kultur kita dan tujuan belajar bahasa Arab di Indonesia. iya. Mungkin ada yang mau menjawab, silahkan. Ya, pada dasarnya teori-teori itu memang eh, dari barat ya tentang pembelajaran ini. Tapi apakah relevan? Ya, jelas karena kita mengambil dari beberapa teori itu yang sesuai kan, misalnya seperti itu. Ya, contohnya yang tadi ya di madkhal yang ittisali, komunikatif. Maka ya kita cari yang itu sudah umum kan gitu. Ya, sudah umum. Jadi itu yang sebagai asasnya, lalu nanti eh, breakdownnya pada ya, strateginya, pada metodenya, pada teknik-teknik pembelajarannya itu akan berfokus pada itu ya tawasuli masalah. Ya, itu Ustaz. Jadi em, kalau memang asatidzah nanti itu ada yang menggabungkan antara beberapa madkhal itu, nanti em, lalu dibuatlah misalkan dengan nazariyah seperti apa kayak gitu. Taib, mungkin itu ada yang memberikan Bentar, feedback. Seth. Eh, Begini, Seth. Hmm. Kan yang anak rasakan, anak kan pernah belajar bahasa Arab itu sekitar 11 tahun ya. Ya. Dan nahnu lama kuntu fi ma'had, ini mutawasit mahal mutawasit wa sanawiyah. Hmm. Wa wajadtu annani tak takalamtu bil lughatil arabiyyah bisababil khauf. Karena ini akhafu min al-iqab. Hmm. Karena al-iqab ini mana takalam bil lughatil Indonesia sa sayuhla sa'ruhu. Ini Hmm. yakun aslan. Hmm. Nah, Nah, baik. طيب أستاذ، ما هو نقول يعني موازنة هنا من خلال تعلمنا من نظريات، هذه النظريات تقريبا ما هو لا تناسب طبعا أستاذ، هذا إيقاف لا يناسب هذه النظريات، ولكن آه، متفاعلة فعالة، يعني نحن نتكلم بالعربية بسبب إيقاف أستاذ. Hmm. آه، أنا أريد أن أتأكد يعني هل هذا العقاب يخالف هذه النظريات أستاذ؟
وإذا كان فيه آه، شيء متساوي من خلال هذه النظريات، ما هي نظرية التي تساوي العقاب هذا. لأننا تكلمنا بالعربية بسبب خوفا من العقاب أستاذ. هكذا أستاذ. نعم، أين تعلمتم يا أستاذ؟ أنا تعلمت في معهد الأسوة مم. Baru مكان في بارو. دراسة الإسلامية واللغة العربية. مم. وأما في كلية جامعة الراية أستاذ. Dan تعلمت خلال 11 سنة أستاذ باللغة العربية. ما شاء الله، ممتاز. أن في الراية هناك تطبيق يعني في اللغة العربية. نعم. وأما ربما الأحد يريد أن يجيب أولا، تفضل. كيف بالنسبة إلى الإيقاف هذا؟ تفضل. ممكن أستاذ من؟ تفضل أستاذ مصباح، ممكن. طيب، kalau di diruntut ya, tadi madkhal yang digunakan itu lebih ke مدخل سلوكي، لأن يستعمل هذا العقاب وتعزيز أو تعزيز معا لضبط السلوك. Udah siap toh? Udah siap. Apanya? كما أن Ya. المدخل السلوكي تكلمنا. طيب. آه، نعم. تكوين عادات من خلال المثير والاستجابة. إذا كان هناك الإيقاف فيتعلم الطلاب هكذا. وإلا إذا كان ليس هناك الإيقاف فلا يتعلم هكذا. ربما هذا. وأما هذا المدخل أو هذه الطريقة ربما يخالف بهذا المدخل الإنساني، لأن كما عرفنا يرفض العقاب هذا بهذا المدخل، لأن الإنسان أو هذا المدخل يركز على تشجيع والدافعية لدى الطلاب، وأما العقاب فيرفض هذا. نعم. طيب، إذا وأما بالنسبة إلى تطبيق لغة، فهناك نظرية مثلا في المعاهد هكذا، آه، ممكن يتعلق بهذه هذا ناتورال أو المدخل الطبيعي، أن يتعلم طب تعلم اللغة يحدث بشكل طبيعي كما نتعلم اللغة الأم. يعني نحن نسمع وبعد ذلك نحن نستطيع أن نتكلم هكذا. نعم، هكذا يا أستاذنا. ممكن. أزيد. سأحاول أن أزيد أستاذ. نعم، تفضل. ربما بمناسبة ما سأل أهنا آنفا، كيف نحن نستخدم المدخل أي المدخل عندما كنا ندرس الطلبة آه، الذين هناك يستعملها العقاب. عند رأيي
al-madkhal al-munasib bihadzal hal, yakni al-madkhal al-bunyawi atau pendekatan apa tadi? Pendekatan struktural dan pendekatan yang memiliki muasir sama istijabah, respons stimulus dan respon tadi. Itu barangkali yang cocok karena itu dianggap sah karena meningkatkan motivasi siswa. Pendekatan behavioristik itu insya Allah cocok dengan suatu pendidikan yang menerapkan adanya IQOP. Tetapi tidak cocok ketika guru itu menggunakan pendekatan eh, humanistik. Karena kalau pendekatan humanistik, anak peserta didik bisa menurun motivasinya. Tapi untuk di era pendekatan kontemporer, biasanya di era kontemporer sekarang menggunakan pendekatan kesepakatan kelas. Jadi kita lakukan kesepakatan di era sekarang ini, insya Allah regulasi kelas yang kita eh, diskusikan apa yang harus dilakukan dan apa yang tidak boleh. Mungkin itu yang membuat siswa itu dengan sendirinya sadar untuk belajar bahasa. Barangkali itu Ustaz. طيب شكرا. ممكن أساتذة الآخرون. Hmm. Hmm. Nah, eh, yang terpenting adalah asatidzah sudah bisa menyimpulkan atau bahkan mungkin ya bisa eh, bisa membedakan ya antara al-madkhal wa kadzalika istiratijiyah wa namudaj wa tariqah wa taqniyah. Baik. ممكن هكذا أيها الأساتذة. Nah, Ustadz Abdullah hadir. Hadir Ustaz. Nah, alhamdulillah. Ustadzah Ainun, Hadirah. Ustadz Anindita, Ustadzah hadirah am la la ma fi. Nah. Ustadz Asa ma fi. Anindita hadirah Ustaz. Hadir. Afwan. Oh, Anindita hadirah. Nah. Ustadzah Asa Fadilah, Hadirah Ustaz. Ustadzah Ayu, Hadirah Ustaz. Ustadzah Dewi, Hadirah Ustaz. hadirah. Ustadz Elfian ma fi. Nah. Ustadzah Fina,
أستاذ فينا ما في فينا نور. نعم. أستاذة مفتاح الأمة. حاضرة أستاذ. أستاذة ميل دياني ما في. حاضرة أستاذ. حاضرة. أستاذ مصباح الأمم. Hadir. أستاذ محمد لطفي. Hadir ya Ustaz. أستاذ نيل الرحمن. Hadir Ustaz. أستاذ واصل. أستاذ رافلي. أستاذ رافلي. Hadir Ustaz. Hadir. أستاذ شوقي. أستاذ شوقي ما في. أستاذ نور أينون. حاضرة أستاذ. أستاذة نعم. أستاذة رنا. حاضرة أستاذ. نعم. أستاذ ريهاد شاديكي. حاضر حاضر. طيب الحمد لله. أيها الإخوة نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. الحمد لله. ونصور جماعيا. طيب أشكركم أيها الأساتذة والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.